Jumpa pe kam ringan i bas paksa enda, jumpa kam mulihi i bas PJJ online-ta si ilakoken kita i bas tanggal 14 seh 20 Juni 2020, alu tema Beritakenlah si Tuhu dingen Erguna, si ibuat i bas Kitab Kuan-kuan 6 ayat 12 seh 15. Wari si sendah sope lenga kita menaken PJJ-nta, mari radu ras kita bersorak-sorai muji Tuhan siendeken lagu Bagai Rajawali. Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam naungan-Mu. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam naungan-Mu. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Bagai rajawali, melintasi gunung tinggi, bagai rajawali, melintasi badai hidup. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Bagai rajawali, melintasi gunung tinggi, bagai rajawali, melintasi badai hidup. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Sope lenga kita negehken kerna Kata Dibata, mari radu ras ka kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP 339 siendeken kari ayat 1 ras ayat 3, Wari enda, wari badia. Wari enda wari badia, wari meriah jumpa ras Dibata. Ia melala ndube dahinta, nembah man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Latih susah lit tiap wari, Tuhan perkuah sikap ngelayasi, kerina si nasa Ia empuna, si endesken baNa ukur ras geluhta. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Maka mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si tep-tep wari igejapken kami. Tek kami maka i bas kerina situasi kegeluhen kami pe, Tuhan tetap si nemani ras Tuhan si nampati kami. Bapa si ni Surga, metedeh ate kami guna ngerenungken sada bagin kerna Kata Dibata i bas paksa enda, i bas PJJ si ilakoken kami secara online. Tek kami, Tuhan, Kam si ngkuasai pusuh ras perukuren kami, gelah Kata Tuhan si dengkehken kami bas kesempaten enda banci tuhu-tuhu erguna i bas kegeluhen kami. Jadiken kami pribadi yang lebih baik ku lebe wari enda. Bujur Tuhan, pasu-pasu kami, pasu-pasu pe kemahenNdu i bas nehken kerna Kata Tuhan. Alu bage, tuhu-tuhu banci gejapken kami keleng ate Tuhan arah Kata Dibata si dengkehken kami. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto, erpengendes ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari si sendah, ibuat i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh ayat 15. Kuogeken man banta kerina, mari radu ras kita mperdiateken Pustaka Si Badianta, Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15, bagenda kerna Kata Dibata. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana jahat. I ja pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata. Kekelengen Tuhan, sekali jadi lit empat kalak agamawan jumpa i bas acara si kin megati ia rusur jumpa. Ya, bagi acara-acara ceramah, erkiteken ia kerina agamawan tentuna sangat berpengaruh i bas kelompok-kelompokna tertentu. Aminna ia i bas aliran si berbeda, tapi kompak kal ia kerina, erkiteken rusur ia jumpa. Meriah ukurna adi enggo ia jumpa, tawa-tawa meriah ukur. E maka ibuka si A me sada pembicaraan nina, "Aku paksa enda latih kal kuakap. La kueteh ku ja kuturiken. Adi kuturiken man temanku sada kiniteken e, me la kuakap," nina. E maka reh nina si B, "Lo dalih. Turiken saja man kami, kataken man kami, kai kin si terjadi." E maka mulai me ia cerita. Kataken si A enda, "Aku e tukang perjudi," nina. "La aku tahan adi la erjudi. E maka dung ibadah bage, erjudi aku. Erjudi online. E maka rusur kang aku ku kasino pe," nina. "Pokokna, uga gelahna banci lit dalanna aku erjudi, bage rusur kubahan," nina. "Mulih kencang kadang ibadah e erjudi aku," nina. E maka sengget kerina teman-temanna e. "Saja la aku pang nurikensa man ise pe. Erkiteken banci kari ceda, ya, ceda gelarku, bage pe ceda ka kari i bas komunitasku," nina. E maka nina si B enda ndai, "Ue nak, labo dalih. Ya, aku pe situhuna lit nge keburukenku," nina. "E pe labo ka teh kalak," nina. "Labo ka teh temanku e pe," nina. "Eh, kai kin keburukenndu?" nina ka kalak enda ndai kerina. "Adi aku," nina, "aku kalakna pemabuk," nina. "Adi dung kencang bage ibadah, ntahna adi enggo rumah aku sekalak, kuinem rusur alkohol," nina. "E maka kubuniken, gelahna la teh kalak aku pemabuk," nina. Bingung kalak enda ndai ngenensa. Tapi nina, "Lo dalih, nak. Adi man kami nge ceritakenndu, labo kari uga pe. Lo kari teh komunitasndu, kam sekalak pemabuk," nina. E maka ngerana rempet si C, nina, "Kuakap aku kap ngenca lit bebanku sedekah enda. Kuakap aku kap ngenca lit beban beratku sedekah enda," nina. "Tapi kepeken kam pe duana, si A ras si B pe, lit kang kap si bunikenndu," nina. "Kam kai kin si bunikenndu?" nina ka si A enda ndai nandangi si C. "Ula katakenndu ya, tapi e memang jadi bebanku kal," nina. "Kuakhiri kal ateku sedekah enda," nina, "tapi lenga kungasup," nina. "Lenga lit denga si menguasai aku, kuakap," nina. Maka, "Kai kin keburukenndu, kai kin bebanndu e?" nina ka si bena nandangi si enda ndai. Reh nina si enda ndai, "Aku paksana kal genduari e selingkuh," nina. "Ih, maka selingkuh?" nina. "Ras ise kam selingkuh? Ise metehsa?" nina si A. "La lit ise pe metehsa lain kena. Ya, sedekah enda pe buni-buni aku," nina. "Saja ngena kal ateku ndehara kalak ah ndai, ras kami selingkuh," nina. "Ih, seri kal kak kita kerina, lit kak kerina keburukenta," nina si A, nina si B, bage pe nina si C. E maka erkiteken sinik lalap si D, reh nina kalak enda man temanna ndai, "Kam engkai maka sinik? Ia, turiken saja bebanndu, turiken saja kai masalahndu, turiken saja ukurndu, labo kari kataken kami, labo kari kujah-kujembarken kami," nina. Reh nina si D ndai, "Aku pe lebih parah kal kuakap, ya, lebih parah kal kuakap keburukenku e, asangken kai si nanamindu e kerina," nina. "Ih, uga perparahna adina kami pe ndai, turiken kami e pe enggo cukup parah kal akap kami," nina, "enggo buruk kal e adina singet-singetken guapa pe mela nge," nina. "Kam kai kin si keburukenndu?" nina. "Aku memang lit keburukenku," nina. "Tapi sentabi kal aku man bandu teluna, adi keburukenku e kari ncedai kam," nina. "Kai kin keburukenndu e?" nina temanna ndai. "Keburukenku e mekap aku tukang gosip," nina. "La banci la kuulihi kai si enggo kubegi," nina. "Ras la terpengadiku, ya, la terpengadiku seh paksa enda. E maka asal kubegi berita, asal kudengkehken cerita, e mis nari kugosipken," nina. Akapndu, siapa yang lebih paling buruk i bas si telu enda ndai? Kekelengen Tuhan, adina siperdiateken bahan PJJ-nta i bas wari si sendah, tentuna enda mengajuk kita guna banci menempatkan diri jadi pribadi yang lebih baik, ya. Adi siperdiateken jamanta genduari enda, seh kal enggo canggihna. Sada berita si dat kita, gampang kal mbagikensa man kalak si deban. Hanya hitungan detik. Bage pe la terbatas waktu, la terbatas jarak, i ja pe temanta e banci sisehken berita. Sipecek saja share, ntahna diteruskan cerita si dat kita e banci seh nandangi kalak si deban. Tapi megati si ibagiken kita atau si isehken kita berita e belum tentu berita tentang kebaikan, berita tentang yang benar, si tuhu-tuhu. Banci jadi si beritaken kita e hoaks, atau banci itambahi kalak, atau lit ka si kurangna. E maka, i bas kesempaten enda harus nge sipahami sebagai orang Kristen, sebaik apakah kita atau uga nge enda caranta, ya, uga nge enda caranta makeken teknologi, makeken media sosial, atau uga nge enda caranta meritaken yang baik, meritaken si tuhu-tuhu, gelahna banci arah kai si beritaken kita e erguna nandangi kalak si deban. Datna motivasi, datna kebenaren, datna kinituhu-tuhun. La hanya sebatas gosip, la hanya sebatas berita hoaks, tapi memang erguna ipakekenna i bas kegeluhenna, erguna nandangi kalak si deban. Bahan ogenta pe i bas wari si sendah, Kuan-kuan 6 ayat 12 seh 15, i ja ituriken Salomo kerna pedah pengajaren gelah metenget ras mediate nandangi biak-biak si la payo, gelah metenget ras mediate nandangi perbahanen kalak jahat si ersura-sura ngerehken kecedan ate man kalak si deban atau banci jadi kecedan ate man dirina sendiri. Ya, isingetken ndai i jenda i bas ayat 12, kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Ya, adi siperdiateken i jenda ituriken Salomo maka adi kalak jahat e, biakna e meritaken berita si la tuhu, ras biak e itulisken ndai jenda pet kal nina. Adi bas kalak Karo da kam pet kal e ningen lanai bo ternadiken. Lanai lit wari-wari bas ia adi la meritaken berita si la mehuli. Jadi sada keriahen kin akapna guna meritaken si la tuhu e adi pet kal ningen e banci sibayangken me bage. Misalna, pet kal aku man ninta. Uga pa pe me man nge ngenca tambarna. Dung man e, tambah ka kita. Atau banci jadi enggo pe tambah, pedengang kal, e maka rusur kal. Dung man, man ka, dung man, man ka. E adi pet kal man. Contohna banci jadi pet kal kita jering misalna. Banci jadi adi pet kal kita jering e, uga pa pe jering e ntabeh siakap, banci irendangken, banci igoreng, banci isambalken, bana dungna ikan teri, atau banci ka matahna pe ntabeh siakap, pet kal kita siusur-usur lalap mansa. Tentuna kekelengen Tuhan, adina siperdiateken i jenda kata pet kal e la tehna ngadi-ngadi. E maka adina kalak jahat nina ndai i bas kitab Kuan-kuanen e, pet kal ia meritaken berita si la tuhu. Ertina la tehna ngadi-ngadi meritaken si la tuhu e. Katawari pe beritakenna si la tuhu. I bas perjumpanna si uga pa pe beritakenna si la tuhu. Ras memang kin adi pet kal ningen e enggo menjadi kebutuhenna kin guna meritaken berita si la tuhu. Ras pe, selain pet kal nina ndai i jenda, adi siperdiateken ayat 13 seh 14, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak, alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pa pe ibahanna perubaten. Kalak si pet kal meritaken kata si la tuhu, berita si la erguna, ngikuti biak kejahaten telu hal. Kai ndai i jenda katakenna, si kirepen ia nina. Ertina erbahan tanda man kalak si deban ka, ya, guna menipu kalak si deban. Adi biasana, adina bas si kirepen ningen e, enggo pasti akal-akalan nari nge. Uga gelahna ia siangkan, tanda-tanda, sinyal, gelah siangkan ia ras temanna. Ya, e adalah salah sada bentuk kejahaten. Ras ikatakenna i jenda, ibahanna rencana-rencana si jahat. Si kirepen ia alu nipu kalak, si peduaken banna taki pacik, gelah ngerencanaken hal-hal yang jahat. E maka, kalak si pet kal meritaken kata si la tuhu, si pet kal meritaken kata si la erguna, si telu e jadi bagin si ngikuti ia katawari pe. Si kirepen ia, tandana nggit ia nipu kalak, e maka ilakokenna taki pacik, erbahansa rencana-rencana jahat man kalak si deban, ras pe ikataken ndai i jenda, i ja pa pe ibahanna perubaten. E maka, labo ia ngenen inganna, labo ia enda sangana bagenda keadaan bage lang, tapi i ja pa pe i bas situasi si gua pe, adi lit kalak jahat si pet kal erbahan si la mehuli, nuriken si la benar, nuriken si la payo, nuriken si la erguna, si telu enda ngikuti ia. Si kirepen ia nipu kalak, ibahanna taki pacik erbahan si jahat, ras i ja pa pe, ya, ibahanna perubaten. Tapi kekelengen Tuhan adi siperdiateken i jenda, kai ulihna i bas kejahaten e? Kai ulihna i bas petna kal meritaken si la tuhu e? Kai ulihna adi bas Kuan-kuanen catatsa ayat 15, erkiteken perbahanenna rempet ras cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Ertina kai kekelengen Tuhan, kalak si ngerancangken kejahatan terhadap orang lain, bage pe si rusur ngataken si la tuhu kerna kalak si deban, si rusur nehken berita si la payo nandangi kalak si deban, i bas paksana pagi idatkenna me cilaka. Ya. Erkiteken perbahanenna e, rempet ras cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia nina. Adi siperdiateken enda, ternyata ulih i bas kejahaten e, ulih i bas perbahanen si la mehuli e, e me kap rempet ndat cilaka. Arah kai si enggo ipelajari bas kitab Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15 enda? Kira-kira kai nge enda banci sirefleksikan secara bersama i bas PJJ-nta enda? Si pemena e me kap, daramilah si mehuli, ola si jahat. Bagi kai si kataken i bas tema mingguta pe, i bas wari Minggu si nderbih, maka kepeken kebenaran firman Tuhan harus tetap sidarami. kai si mehuli, kai si baik, kai si irancang Tuhan nandangi kita, e harus tetap sigelem, harus tetap sidarami, ras si jahat e harus siolangi, harus sisilahken. La banci lit kesempaten i bas dirinta guna si jahat, e maka tadingkenlah si jahat. Darami si mehuli, tadingken si jahat. Ola kita pet nandangi si jahat e. Ola kal kita merhat guna ngerancang kejahaten-kejahaten atau pe hal-hal yang tidak baik i bas kegeluhenta, si erbahanca ceda ate kalak si deban. Fokus anak-anak Tuhan e me kap hal-hal yang baik, hal-hal yang membangun, hal-hal yang berguna i bas kegeluhenna, bukan kejahatan. Si peduaken, pentar makeken media sosialta i bas kegeluhenta tep-tep wari. Pentar makeken media sosialta enda ngingetken kita maka kehidupenta genduari enda sangat dekat dengan teknologi. Tapi tetap saja teknologi kita engkuasaisa. Ula ia engkuasai kita, tapi kitalah si engkuasai teknologi e. Maka sipakeken alu pentar, sipakeken alu bijaksana. La minter kita tek nandangi berita-berita hoax, tapi paling tidak sipergermetken lebe kai nge enda si banci sibagiken e, kai nge enda berita e, e maka sisehken alu mehuli nandangi temanta. Enggo nge pas sumberna, tuhu nge enda ntah lang, atau hanya iser-ser saja bage ula. Tapi sebagai orang Kristen, ya, sebagai orang Kristen harusna kita semakin lebih bijak i bas makeken teknologi enda. Pentar kita, gelah arah kai si ibagiken kita, arah kai si itulisken kita statusta, arah kai si teridah i bas media sosialta, tuhu-tuhu kin bage keadaanta ras tuhu-tuhu kin e berita si bagiken kita e benar, bukan hoaks, bukan sembarangan. Si terakhir kekelengen Tuhan, ate kami ningetkenca bahan renungenta enda, gelah namin kita menjadi pribadi yang lebih baik. Pandemi enda erbahanca kita beraktivitas i rumahta kerina, tapi berita, informasi, berita-berita si lit bas darat e si dat nge, aminna pe kita i rumah saja. E maka bagem kepeken perkembangan zaman enda. Tapi arah si e kerina ate kami ningetkenca i bas bahan PJJ-nta kekelengen Tuhan, gelah kita menjadi seorang pribadi yang lebih baik. Ula bagi cerita kami si awal ndai, menjadi tukang gosip atau menjadi orang yang tidak baik, ya. E maka ibelas-belaskenna, sehkenna berita e, erbahanca mela akap teman, erbahanca lanai gedang geluh kalak erkiteken berita si sehken kita man kalak si deban. E maka kekelengen Tuhan, mari dage i bas kita membenahi dirinta, membagikan informasi, beritakenlah si tuhu dingen erguna. Bagi kai nina ndai i bas kitab Kuan-kuanen enda, ula mberitaken si jahat, ula mberitaken berita si la tuhu, si kirepen mata erbahanca nipu kalak, ntahna alu taki pacik erbahan rencana-rencana jahat, ntah i ja pe erbahan perubaten. Karena apa? Karena berita-berita yang kita berikan e, si sehken kita e, la payo, la tuhu. E maka harus tetap siinget, kekelengen Tuhan, kai pe si lakoken kita i bas kegeluhenta, tentu lit ulihna nandangi kita. Adi la ateta dat cilaka, adi la ateta rempet dat cilaka, mari siperbaiki dirinta radu ras. Terpuji gelar Tuhan, kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas kata Tuhan si enggo banci idengkehken kami bas kesempaten enda. Tuhan, ate kami gelah tuhu-tuhu menjadi pribadi yang lebih baik i bas kegeluhen kami. Sampati kami gelahna banci terus mendekatken diri nandangi Tuhan, ndarami si mehuli bas kegeluhen kami, ras nadingken si jahat. Sampati kami gelahna pentar ras bijaksana makeken media sosial kami alu mehuli, gelah alu bage teridah maka kami enda, fokus kami enda, e me kap guna meritaken si mehuli saja i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, erkelangken ananNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ersembah, ngataken bujur man Tuhan. Amin. Sope lenga kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 325 ayat 1 ras 2, Sipujilah Tuhanta e, radu ras kita ermeriah ukur guna mpersembahken si mehulina nandangi Dibata. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, si ngerajaisa kerinana. E maka kerajang jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Mari ras kita ertoto guna persembahen ras doa syafaatta i bas paksa enda, mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam si mada kegeluhen kami. I bas kerina proses kegeluhen si banci bentasi kami, tek kami maka Tuhan tetap si ngerajai kami, pusuh ras perukuren ras perbahanen kami, kerinana jadi pujinlah nandangi gelar Tuhan. Ngataken bujur kami bas kesempaten enda, sada renungen si enggo banci ibegiken kami radu ras i bas paksa enda. Ngajari kami guna banci menjadi seorang yang lebih baik i bas kegeluhen kami, khususna guna banci njagai diri kami, guna terus ndarami si mehuli i bas Tuhan, nadingken si jahat. Alu bage si iberitaken kami bas kegeluhen kami e, e me kap berita si tuhu-tuhu. Tek kami, erdahin KesahNdu si Badia i bas kami, si ngajari kami, gelah tep-tep wari kegeluhen kami banci jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Tuhan, i bas paksa enda pe, ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur kami, si enggo ipepulung kami i bas kesempaten enda. Tuhan, Kamlah si masu-masu persembahen enda, gelah banci erguna i bas pebelangken beritaNdu si meriah i tengah-tengah GBKP si malem enda. Alu bage terpuji gelar Tuhan, arah pemere Tuhan si seh nandangi kami, bage pe arah pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan nandangi kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe Tuhan, ertoto kami kerna keadaan bangsa ras negara kami, khususna i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Tuhan, tek kami maka kuasa Tuhan lebihen asangken kuasa si deban. E maka endesken kami pengarapen kami man baNdu saja. Tan Tuhan si ngaturken kerinana alu mehuli ras payo. Alu bage pandemi enda banci lampas berlalu i bas bangsa ras negara kami. Khususna Tuhan, ertoto kami kerna pemerintahen kami. Tuhan si masu-masu ia, i bas kerina usaha si lakokenna, bage pe i bas kerina hal si enggo ipikirkenna, gelah tuhu-tuhu banci erdalan perekonomian bangsa ras negara kami, bage pe tuhu-tuhu banci ka pandemi COVID-19 enda lampas berlalu i bas bangsa ras negara kami. Bereken gegeh, kebijaksanaan, kepentaren, roh yang takut akan Tuhan, gelah alu bage banci pakekenna gegeh ras kepentaren si rehna i bas Tuhan nari e guna kemulian gelar Tuhan saja, bage pe guna ngaturken keberadaan bangsa ras negara kami enda guna semakin lebih baik ku lebe wari enda. Ertoto khusus pe kami kerna kerina kekelengen kami si bas paksa enda, si mungkin enggo terpapar virus corona, si berjuang i bas proses pemulihen kerna kesehatenna. Mindo kami, Tuhan, tan gegeh kuasa Tuhan, e ngasup si memulihken keadaan, khususna kerina kekelengen kami si paksa enda bergumul i bas keadaan kesehatenna. Jamahndu, Tuhan. Tuhan si nampati, si mereken gegeh man bana, bage pe sukacita i bas pusuhna, gelah alu bage lampas ia kerina madan. Tek kami, Tuhan, Kam si nampati kerina kekelengen kami bas perjuangenna. Terpujilah gelar Tuhan i bas ia. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, Tuhan, ertoto pe kami kerna perdalinen gereja Tuhan i belang-belang GBKP enda, si ilakoken secara online, bage pe si mungkin i bas zona hijau enggo ka piga-piga si mbuka gereja. Tek kami, Tuhan, maka Tuhan tetap erkuasa i bas kegeluhen kami, baik ilakoken kami ibadah i gereja, bage pe ngelakoken ibadah i rumah. Tuhan si ngkawali, Tuhan si nampati. Alu bage, tetap kami mejuah-juah kerina i bas kekelengen Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas kerinana tek kami, Tuhan si erdahin i bas kegeluhen kami. Babo si e, alemi Kam kerina salah lepak dosa pelanggaren kami, gelah tetap metunggung kal kami igelari anak-anak Tuhan. Sebab reh kami ertoto erpengendes ngataken bujur man bandu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Nutup perjumpanta i bas wari si sendah, mari sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP 442, siendeken kari ayat 1, 3 ras 5, Yesus lape-lape tendingku. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, salam sehat, Tuhan si masu-masu kita. Bujur.